bekliyoruz. Bakar mısınız? 7 numaramız terste geliyor. Tersten terse bir ton atıyor ve ters uçuşuna devam ediyor. Sanki parkta yürümüşçesine rahat ve kendinden emin. Ana paketimiz 4 uçağı tam karşımızdan bekliyoruz. Kutu kol düzeninde 4 uçak burun kaldırıyor. Ve sağdan ton hareketine başlıyorlar. Tonayı takiben gövde altı pasajıyla geliyor 4 uçağımız. Sayın Cumhurbaşkanım, komutanım, değerli konuklar, tinimizin en güzel hareketlerinden birisi için 5, 6 ve 7 numara solomuzu tam karşımızdan bekliyoruz. Yırtıcılar az yaşar. Uzun sürmez kartallık. Her ışığın ardında saklıdır bir karanlık. Atsız, sansız olsa da en büyük kahramanlık göz kırpmadan saldırıp tekrar geri dönmektir. Mükemmel bir üstü yapan sollarımızı tebrik ediyoruz. Ancak iki uçağın arasından başarıyla sıyrılan 7 numara solomuzu sol tarafta, yukarıda takibe devam ediyoruz. Yedi numaramız tam karşımızdan tekrar paterne giriyor. Ve bizleri selamlamaya geliyor 7 numaramız. Ve Türk Yıldızları finale geliyor. Tam karşımızdan bekliyoruz. Onlar Türk Hava Kuvvetleri'nin gözü pek pilotları. Onlar göklerimizin rakipsiz kartalları. Onlar ki al bayrağın rengini semalarımıza kazıyanlar. Onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Onlar Türk Yıldızları. Sayın Cumhurbaşkanım, komutanım, değerli konuklar, gösteri tamamlayan yıldızlarımız liderlerinin talimatıyla ana üssümüz olan 3. Arıcı Tüz Komutanlığı Konya'ya intikallerini planlıyorlar. Teşekkürlerimizi arz ederiz. Sağ olun. Sevgili seyirciler, Türk Yıldızları'nın muhteşem gösterisini izlediniz. Binbaşı Taşkın'ın güzel anlatımı eşliğinde ve böylece Atatürk Kültür Merkezi tören alanındaki törenlerinde sonuna gelmiş olduk. Yayın ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımızla birlikte sizleri saygı ve sevgiyle selamlarken Karmabando pisti terk ediyor. Cumhuriyet Bayramınızı bir kez daha Atatürk diyor ki en içten dileklerimizle kutluyoruz. Asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Ulu Önder Atatürk, düşüncelerin, ilkelerin,
ve olağanüstü çabalarla, mücadelelerle kazandırdığın mevzilerin, diktiğin kalelerin yine dimdik ayakta. Mirasın belleklerimizde, yüreklerimizde ve bileklerimizde. Yüce Önder Atatürk Akıl, bugün ölümsüz eserin bilim, 80 yaşında. Kültür, Bu vatanın- değişim ve devrim temeline dayanan düşünce sistemin, Bağımsızlık, özgürlük, adalet ve eşitlik gibi kutsal insanlık ideallerini bünyesinde toplayan eşsiz karakterin hiç sönmeyen bir meşale gibi alev alev yanmaya ve yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. eserin emperyalist saldırıların, kirli oyunların, karanlık planların, din simsarlarının, insan hakları gibi yüce bir değeri maske olarak kullanma alçaklığını gösteren bölücülerin, numaracı cumhuriyetçilerin, gafletlerin, delaletlerin ve hıyanetlerin karşısında aşılmaz bir set. Sözlerin yüzyılları aşan, evrenin derinliklerinde dolaşan ve doğadaki ahenkle kucaklaşan ölümsüz bir ses. Ve biz bu sesi dinlemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Cumhuriyetimizin 80. yılında geleceğe güvenle bakıyoruz.